Madam Jerusha Momanyi, I'm grateful for this initiative of having seen that our girls are suffering in our community, for the great help you have done to our young girls. Abanto baminto na abana baito be chisukuru buna mwaigwa nkorokwa Moraa, Engokorera Nyamira Nyagitari, I'm a specialist in theatre, igo ekero gwaikire Nyamira sometimes ekero ogoika oo toba stranded, ekiagera abana baito abaiseke abange like our girl child bakonyora chinda mapema they end up gocha arari maternity gokora ki? Kobarwa. So thank you for the chance, egento purposely ekenene gegerete ntereine igaa, moroche amaridadi tokorete ki? Tobegete igaa. Abana abaiseke, wasichana, mnajua hii ni nini? Hamjui? Ah, okay, hii inaitwa santan towels ama nini? Pads. Ah, bono momaete gotumia chipadi echi? Mnajua kutumia? Ni wangapi wanajua kutumia? Wote? It's okay. Hii towel, towel inatumika wakati gani wa mwezi? Ha? Wakati wote? Kila siku tunavaa pad? Hapana, sivyo. Inakujanga ile wakati wa mama wakikuwa wasichana mpaka miaka ya kufika ya menopause, ndio wanafanya nini? Ndio wanavalia ile wakati wa hedhi. Mnajua riria abasubati bakorora erangi, mbabwati kera omonto amatuko aya akorora erangi, no inche nkorora ande. Igo bono omouga naki, inche oyo ngokwana tindi gokora ki? Tindi korora. Igo bono abana baito abaiseke, ebinto ebi nebiang'o? Nebiaito. Hii ndio kazi yetu na Mungu alituumba jinsi alipotuumba. Igo ngosaba buna ekero ogotumia epad eye, wacha nifungue moja mwangalie ndani, mtaniruhusu madam? Egasi yaito ya nyagitari, we demonstrate, we do practicals. Igo munisamee wengine. Eh, buna ekonya koigorwa ama wanapofungua hii kitu iko na ukienda kununua, lakini si tunashukuru our madam ametuletea hizi pads. Hii pad sio ya kuchukua sahii upeleke dukani, kwa maana juzi nimeenda kwa duka kununua nikapata wananiuzia hii, so nashangaa wamama tunaletewa vitu alafu tunapeleka tena kuuza wakati hatuna sukari kwa nyumba. Una anchencheli ekerasi ekemo. So wamama wetu, tafadhali, mheshimiwa ametuletea hizi kwa ajili ya wasichana wetu. Tafadhali tukienda nazo nyumbani tusieke vizuri. Bono wasichana wetu, kuna mwenye angalia hapa aone, unafungua padi yako vizuri. Umetoa si umeona tumetoa pad. Sasa tunatoa hiki karatasi hii gamu yenye imefanya nini, imefunika. Kwa maana pia hao wenye wanatengeneza wanajua kutetea hii kitu yetu isifanye nini, isiharibike. So kuna mwenye ana suruali eh? Kama kuna hakuna suruali, mheshimiwa, unaweza pia pitanga na suruali. Watoto wengine hawana, mi naonanga wakikuja hospitali. So usipitange na padi peke yake, pia enda suruali ingine hapo unanunulia wasichana mm. So kwa wale hawana suruali, tafadhali, si tumesikia mama wetu wa kaunti atatuletea, lakini kabla alete, kuna suruali huko duka masoko inaitwa Sunisa, sijui Sanisa, hiyo unaosha na inakauka, haichukui dakika kumi, sivyo? So unachukua suruali yako, unajua kutoka sehemu ya chini ile ya kutoka, mnaona hiyo ile ya kutoka chi chini. Sasa unatandika ama unawekelea, iko na gum, unatoa hivi kwanza. Hapa kuna gum, mnaona? Unaweka kutoka chini ya suruali yako. Kwamanya korusia ebi bia igoro masakara aya. Ii kwananti gochi kando y'ensemo eye na ensemo eye. Alafu kwamanya koirania yabwata. Moroche inashikilia. Na hii inafanya nini? Nashikilia. Haiwezi kufanya nini? Kutoka. Sasa hata ukimbie, hata uende kuogelea, suruali yako bado na padi yako imefanya nini? Imeshikilia. Si ni hivyo? Igoroche omoeshimiwa takoreti egasi engiya gotoretera chipadi ase abana baito abaiseke. Unajua kitambo sisi tulikuwa tunavalia blanketi ama cotton. Saa hii padi imefanya nini? Imekuja. Aye ekeiriri atokere. Igo sister nainche nabo ngotumia epadi eye nainche. Aya, abanto bagotumia epadi, etwateba mbanto ki? Abana abasubati. Emiaka erenga, miaka erenga mpaka erenga. Emiaka korwa kianda, baria bansire korora ki? Erangi, tari bo? Ee, mbaro bakorora emiaka ikomi, ikomi na ebere, ikomi na etato, according ne chiomoni chiang'o? Chi'omonto. Naende nabo bakogenderera korwa emiaka hamsini, tari bo? Wapi makofi mazuri, makofi mazuri ya women rep wetu ekeiriri ekiya. Igo naende epadi eye ekero kwaeirwe tari ekwaegwa obeke rituko rigima. Ekero kwaegwa okobeka 3 to 4 hours kwanyora yakorire ki? Yaichoire. Tari bo? Kiara nkonyiere. Kwagenda aria gwasema excuse excuse me madam may I go out? Mwamaete gento ekio? Hey, excuse me madam may I go out? Yaani gwakora proper disposal of the sanitary Kwagenda what? kwarusia kwayeboa buya kwayetuguta. Tari bo? Gochi chichoo chiaito ime chikoroku chipit latrine. Gose naki? Ekiagera ogende koebeka rituko rigima nigo egotioka. Two, amanyinga aria nigo akoba amange kwanyora eyansire ko leak. Bono ase okonya gotara amanyinga akonya gokora ki? Akonya konyitoka. Akoretera ki? Obosoku na obotioku. Asante. Two, yeast nero ekoba formed yareta infection. Igo nki tware goteba? Ekero ogotumia chipadi rituko riao, eh, tara ne chipadi chiao ekebeti ime, egere riria chinsa chiogochenji kwenda gwachenji ng'ora igo, naende kwaetuguta ki buya igo. Marogoba gokoenda ka gwakora ki? Gwesibia. Na mambia gwakora ki? Gwesibia. Ntore amo? Bono sister nkoborire riswali. Abasacha buna inche, gose buna Fred, gose buna echairman ye chipigipigi, gose buna omo MC oito omweshimiwa Nyamaino, ntogorere abang'ina baito chipadi echi tobagorigwe chinyomba. Gaki abagaka baito, gorera, togorere. Abagaka bande omanyete mbari kogorera abang'ina babo chipadi. Egasi yabo nokonya gosungoka aria banchiche hoteli, lakini mbainyore buna omong'ina oye nere natagete kobeka ki? Epadi. Iga epadi abagaka baito tagosoka kogenda chiduka. Genda eduka, teba buna riria okoranda koragore ekondomu, naro teba buna omong'ina onde natagete ki? Gose naki? Mbarenge baretairwe epadi nyomba. Abang'ina aba. Abang'ina baria twareteirwe epadi nyomba ng'ai amang'ayo kare. Ncharo nanya koreterwa. Onde oreteirwe? Yaya inche Iga nkogorera abagaka ande bokare. baito roche, motogwereti. Eh? Thank you sister. Mbuya mono asante. Mpigie makofi mazuri.